हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है प्रशांत और मैं आप सभी लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल वीपीएस एजुकेशन में स्वागत करता हूं। आज है 13 फरवरी और आज हम 13 फरवरी से ही रिलेटेड सारे करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि वीडियो के बीच में मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछूंगा जो 12 फरवरी से ही रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए देखते हैं आज का अपना पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो रिलेट करता है नेशनल अफेयर्स से। In April 2022, Unique Identification Authority of India signed an MOU with the National Remote Sensing Center (ISRO) to develop the Bhuvan Aadhaar portal to provide information and locations to Aadhaar center across India. So, Unique Identification Authority of India is under which ministry? And the options are Ministry of Science and Technology, Ministry of Home Affairs, Ministry of Social Justice and Empowerment, Ministry of Statistics and Program Implementation or Ministry of Electronics and Information Technology. And the right answer of this question is Ministry of Electronic Information and Technology. So friends, हाल ही में UIDAI जो Ministry of Electronics and Information Technology के अंडर में आती है एंड नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर NRSC जो इसरो का एक पार्ट है, ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन ने एक MOU साइन किया है to provide information and locations of the Aadhaar centers across the India, जिसको हम लोग एक सिंपल वर्ड्स में ये बोल सकते हैं कि एक तरीके का टेक्निकल कोलैबोरेशन है। और इस MOU को साइन किया है शैलेंद्र सिंह जी ने जो एक IFS ऑफिसर भी हैं एंड वो डिप्टी जनरल भी हैं यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथॉरिटी ऑफ इंडिया में। एंड NRSC के साइड से डॉक्टर प्रकाश चौहान ने साइन किए हैं जो डायरेक्टर हैं NRSC के इस समय। और ये दोनों ऑफिसर्स ने साइन किए हैं इन द प्रेजेंस ऑफ CEO ऑफ यूनिक आइडेंटिफिकेशन अथॉरिटी ऑफ इंडिया डॉक्टर सौरभ गर्ग। सो फ्रेंड्स, अब हम लोग मूव करते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। विच कंपनी रिसेंटली ऑन अप्रैल साइंड एन एग्रीमेंट विद ओम क्लीन टेक प्राइवेट लिमिटेड टू प्रमोट हाइड्रोजन मोबिलिटी सोल्यूशन इन नॉर्थ ईस्ट इंडिया? एंड द ऑप्शंस आर ऑयल इंडिया लिमिटेड, हिंदुस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड, भारत पेट्रोलियम लिमिटेड और ऑयल एंड नेचुरल गैस कॉर्पोरेशन। एंड द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज ऑयल इंडिया लिमिटेड। ऑयल इंडिया लिमिटेड एंड ऑयल क्लीन टेक प्राइवेट लिमिटेड, ये दोनों बड़ी कंपनियों ने एक एग्रीमेंट साइन किया है टू प्रमोट हाइड्रोजन फ्यूल रिलेटेड स्टार्टअप्स, inks an incubation agreement for design, integration and development of 9-meter hydrogen fuel cells powered e-bus and a liquid organic hydrogen carrier LOHC solution। और ये जो स्टार्टअप है इसको मेंटोर करेगा IIT गुवाहाटी। और ऑयल इंडिया लिमिटेड का हेडक्वार्टर जो है नोएडा उत्तर प्रदेश में है और इसके करंट चेयरमैन और MD हैं सुशील चंद्र मिश्रा। मूव करते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन पे। इन अप्रैल 2022 यूनियन मिनिस्टर ऑफ डिफेंस राजनाथ सिंह inaugurated a 3-day Air Force Commanders Conference in New Delhi. What is the theme of Air Force Commanders Conference? And the options are IAF for the future, optimizing human resources, reorienting for the future, IAF in the next decade, or ensuring certainty amidst uncertainties. And the right answer of this question is optimizing human resources. हमारे करंट डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने इनॉग्रेट किया है 3 days एयर फोर्स कमांडर्स कॉन्फ्रेंस एट वायु भवन इन न्यू दिल्ली। और इस कॉन्फ्रेंस की थीम है ऑप्टिमाइजिंग ह्यूमन रिसोर्सेज। और इस कॉन्फ्रेंस में काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस किए गए। जैसे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे ये है कि जो भी ऑपरेशंस आगे होंगे वो सारे एक एफिशिएंट मैनर में होंगे। ऑपरेशंस का मतलब यहाँ पे ये है कि जो भी चीज़ें आगे आर्मी इंप्लीमेंट करना चाहेगी या जो भी पॉलिसीज लाएगी वो काफ़ी स्मार्ट वे में लाएगी और काफ़ी इफिशिएंट मैनर में लाएगी। और जो ड्रोन अटैक्स आते रहते हैं इंडिया में उसको भी काफ़ी सीरियस वे में अब यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा। और इस ऑपरेशन को इसलिए भी ऑर्गेनाइज किया गया था क्योंकि IAF ने ऑपरेशन गंगा को बहुत ज़्यादा सक्सेसफुली कंप्लीट किया था। ऑपरेशन गंगा को 22 फ़रवरी को लॉन्च किया गया था। इस ऑपरेशन में जो भी इंडियंस यूक्रेन में फंसे हुए थे उनको वापस लाना था इंडिया में, बिकॉज यूक्रेन में ऑलमोस्ट 20,000 स्टूडेंट्स फंस चुके थे रशिया और यूक्रेन की वॉर में।
The defense minister also launched the Meher Baba competition second to provide boost of growing of indigenous drone industry. It aimed at developing technology for swarm drone based system to detect foreign objects on aircraft operating surfaces. तो फ्रेंड्स मूव करते हैं अपने फोर्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे। और गाइज मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक की आप लोगों ने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, बिकॉज आपको इस चैनल पे करंट अफेयर्स की सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलती रहेंगी, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, और साथ में एग्जाम रिलेटेड ही बहुत सारी वीडियोस जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उस पर भी आप लोगों को वीडियोस मिलती रहेंगी इस चैनल पे। तो गाइस टाइम ना वेस्ट करते हुए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे आप लोगों को इस चैनल पे आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आ जाएं। सो देखते हैं अपना फोर्थ क्वेश्चन। अंडर विच स्कीम द नेशनल हेल्थ अथॉरिटी वॉज रिसेंटली लॉन्च्ड अ न्यू वर्जन ऑफ हेल्थ बेनिफिट पैकेज 2022 during the third edition of the Ayushman Sangam held in Tamil Nadu? And the options are ब्रह्मस्त्र स्वास्थ्य बीमा योजना, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना और आम आदमी बीमा योजना। एंड द राइट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। रिसेंटली अभी तमिलनाडु में थर्ड एडिशन ऑफ 2 days आयुष्मान संगम की मीटिंग लॉन्च की गई थी। उस मीटिंग में नेशनल हेल्थ अथॉरिटी ने एक नया वर्जन लॉन्च किया है जिसका नाम है हेल्थ बेनिफिट पैकेज ऑफ 2022 बाय एडिंग ऑलमोस्ट 365 न्यू प्रोसीजर्स इन आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना एंड मेकिंग दैट टोटल टू अबाउट 1949 प्रोसीजर्स। आयुष्मान संगम की मीटिंग एक तरीके से रिव्यू करने के लिए हुई थी। इस मीटिंग में 3 प्रोजेक्ट्स को रिव्यू किया गया है, जिसमें से पहला है हमारा आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, और दूसरा है आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन सदर्न स्टेट्स, एंड तीसरा है यूनियन टेरिटरीज ऑफ इन महाबलीपुरम। ये जो थर्ड एडिशन है इसमें ऑलमोस्ट काफ़ी एरिया कवर किया गया, जिसमें से हमारा है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला, लक्षद्वीप, पौंडीचेरी, तमिलनाडु और तेलंगाना, जिसको हम बोल सकते हैं कि पूरा सदर्न स्टेट और यूनियन टेरिटरीज जो है उनको कवर किया गया है। और आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के करंट सीईओ हैं RS शर्मा, और यह प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था 2018 में। मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब। The Ministry of Defense recently decided to allocate of the domestic capital's procurement budget amounting to rupees 21,149 crores allocation to domestic private industry in financial year 23. And the options of this question are 12%, 20%, 10%, 15% or 25%. And the right answer of this question is 25%. To promote private industries like micro, small or medium enterprises or MSME or small startups, Union Defence Ministry has allocated 25% of domestic capital procurement or budget amount of 21,149.47 crores for the domestic private industry in the financial year of 2022-23. And the amount of 1,500 crores has been signed by the procurement of the startup including IDEX Innovation for Defense Excellence startup within the allocated domestic capital procurements. और इसके साथ में ही डिफेंस मिनिस्ट्री हैज साइंड अ 68% ऑफ कैपिटल प्रोक्योरमेंट बजट ऑफ 84,598 crores फॉर द डोमेस्टिक और पब्लिक प्राइवेट इंडस्ट्रीज इन द फाइनेंशियल ईयर ऑफ 2022 टू 2023। सो अब हम लोग देख लेते हैं कुछ इंटरनेशनल करंट अफेयर्स से रिलेटेड क्वेश्चंस। द क्वेश्चन इज विच इंस्टीट्यूट आर फीचर्ड अमंग द टॉप 100 रैंक यूनिवर्सिटीज फॉर स्टडिंग 19 सब्जेक्ट्स इन द डोमेन ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी in the 12th edition of QS World University Ranking by Subject 2022, and the options are IIT Guwahati, IIT Roorkee, IIT Kharagpur, IIT Madras or IIT Kanpur, and the right answer of this question is IIT Kharagpur. In engineering and technology, अगर हम लोग IIT खड़गपुर की रैंक ऑल ओवर द वर्ल्ड देखते हैं तो उसकी रैंक है 101, और अगर हम इंडिया के कॉलेज से कंपेयर करके देखते हैं तो इसकी रैंक है 3rd रैंक। और अगर हम लोग अदर यूनिवर्सिटीज की बात करते हैं तो जादवपुर यूनिवर्सिटी वेस्ट बंगाल की वो 5th है अमंग द बेस्ट इंडियन इंस्टीट्यूशन।
And Jadavpur University is the only university in India which was ranked in QS World University Ranking in Sphere of Arts and Humanities 2022. Let's see the important question related to the banking and finance. Which of the following point is incorrect with respect to the RBI's first monetary policy of financial year 23 released in April 2022? The first point is the RBI has introduced a standing deposit facility as the basic tool to absorb excess liquidity of rupees 8.5 lakh crores in the system. The second option is RBI has proposed to extend the relationalized home loan norms by another year till March 31st, 2023. The third option is RBI decided to enhance commercial bank held to maturity limit from 20 to 30% of net demand and time liabilities till April 2024. And the fourth point is RBI has proposed to lower to net worth requirement of operation units from 100 crores to 25 crores. And the last option is RBI proposed to allow interoperability in cardless cash withdrawal transaction at all bank and ATMs using the UPI facility. And the right answer of this question is RBI decided to enhance commercial bank held to maturity limit from 20 to 30% of net demand and time liabilities till April 2024. And if we see the correct policy of RBI, then we can see that RBI decided to enhance commercial bank held to maturity limit from 22% to 23% to net demand and time liabilities till March 23, 2023. Moving to our next question, which of the following point is correct with respect to the RBI's first monetary policy of financial year 23 released in April 2022? And the points are: monetary policy projected India's gross domestic product growth at 7.2% for financial year 23 from 78.8% estimated earlier. And the second point is RBI has also increased its customer price index based inflation forecast for financial year 23 to 5.7% from the earlier projection of 4.5%. And the third point is RBI monetary policy committee kept the repo rate unchanged at 3.5% for the 13th consecutive time while maintaining an accommodative stance. And the fourth point is only first and second, and the fifth point is second or third. And the right answer of this question is only first and second. Like in the chart, we can see that the rates of RBI, if we see the category of policy repo rate, then it's 4% rate. And the reserve repo rate is 3.35% and marginal stand facility rate is 4.25 and bank rate is 4.25%. Moving to our next question, name the bank that recently launched a new 1111 days deposit scheme named Vikas Shri Sampat 1111. And the options are Assam Gramin Vikas Bank, Madhya Pradesh Gramin Bank, Andhra Pradesh Gramina Vikas Bank, or Himachal Pradesh Gramin Bank, or Karnataka Vikas Gramina Bank. And the right answer of this question is Karnataka Vikas Gramina Bank. Recently, the chairman of Karnataka Vikas Gramina Bank, P. Gopi Krishna, has launched Vikas Shri Sampat 1111, a new deposit scheme of a bank. According to this scheme, the limited tenure is only 1111 days, which provides an interest rate of 5.70% for the general public and 6.20% for the senior citizens. It also provides highest rate of annualized return of 6.03% for the general public and 6.60% for the senior citizens. And the customer can deposit minimum 10,000 rupees and maximum 2 crores under this scheme. Moving to our next question, in April 2022, Securities and Exchange Board of India established two separate working groups: sponsor of a mutual fund and trustees of a mutual fund for assets management companies. So, who will be the chairperson of the working group on sponsor of a mutual fund? And the options are
Navneet Munot, A. Bala Subramaniam, and the third option is Anthony Heredia. Fourth option is Manoj Vyas, and the fifth option is T.S. Ramakrishnan. And the right answer of this question is A. Bala Subramaniam. A. Bala Subramaniam is a managing director and chief executive officer of Aditya Birla Sun Life AMC Limited and chairperson of Association of Mutual Fund in India. And the working group of MS trustees will be chaired by the Dr. Manoj Vyas. Independent trustees. Name the organization that recently signed a $100 million loan pact with LDC to help small farmers for various countries. And the options are Asian Development Bank, Food and Agriculture Organization, International Monetary Funds, United Nations Development Program or World Bank. And the right answer of this question is Asian Development Bank. इस लोन के साथ जो डिफरेंट कंट्रीज़ में जो भी फार्मर्स हैं उनकी हेल्प करना चाहते हैं, जैसे हमारे इंडिया के हैं, इंडोनेशिया के हैं, पाकिस्तान के हैं, थाईलैंड के हैं या वियतनाम के हैं, टू रिकवर फ्रॉम इकोनॉमिक चैलेंजेस और पैंडेमिक और फ्रॉम द क्लाइमेट चेंजेस इम्पैक्ट. लेट्स सी द क्वेश्चन रिलेटेड टू एक्विजिशंस एंड मर्जर्स. विच कंट्री रिसेंटली एक्वायर्ड द IDFC Asset Management Company AMC and IDFC AMC Trust Company for 4,500 crores? Cholamandalam Financial Holding Limited, Bandhan Financial Holding Limited, TI Financial Holding Limited, Fairfax Financial Holding Limited or L&T Finance Holding Limited. And the right answer of this question is Bandhan Financial Holding Limited. Moving towards next question. In April 2022, HDFC Limited sold its stake of shares in Bandhan Bank for rupees 1,522 crores. And the options are 6.04%, 5.01%, 2.07%, 3.08% or 4.03%. And the right answer of this question is 3.08%. The share were sold at the price of 306 rupees 61 paisa. And the current MD and CEO is Chandrasekhar Ghosh. And the headquarter is in Kolkata, West Bengal. And the tagline is Aapka Bhala, Sabka Bhalai. Let's see question related to science and technology. Which organization recently launched Exxon 1 first all-private mission to the International Space Station along with the NASA and Exxon State? And the options are SpaceX, European Space Agency, JAXA or Indian Space Research Organization or Canadian Space Agency. And the right answer of this question is SpaceX. In this mission, there were 4 astronauts to the space station after lifting off from the NASA Kennedy Space Center in Cape Canaveral, Florida. There were 3 paying customers: Larry Connor, Ethan Stibbe and Mark Pathy, along with the ex-NASA astronaut and Exxon Vice President Michael Lopez. Moving to our next question. Name the institute that recently launched the first Indian indigenous developed polytechnic prosthetic knee named Kadam. And the options are IIT Kharagpur, IIT Kanpur, IIT Bombay, IIT Madras, IIT Delhi. And the right answer of this question is IIT Madras. Prosthetic knee was developed in association with Society for Biomedical Technology and Mobility India. This gives maximum knee flexion of 160 degree to make it easy to sit and cramped spaces like buses and autos. And the design includes highly durable stainless steel and aluminum alloys with hard chrome plated EN8 pins and high fittage life polymer brushings, which was developed by a team of TKK Center for Rehabilitation Center and Device Development R2D2 and IIT Madras. Moving towards next question. The 57th Central Reserve Police Force Valor Day or Shaurya Divas was observed on dash to commemorates the 1965 battle at Sardar Post in Run of Kutch, Gujarat against Pakistan. And the options are 11th April 2022, 9th April 2022, 7th April 2022, 10th April 2022 or 8th April 2022. And the right answer of this question is 9th April 2022.
and the current CRPF Director General is Kuldeep Singh, and the headquarter is in New Delhi. Let's see the question related to our states. Which state government recently launched an anti-corruption mobile app named Corruption Free App 1064? And the options are Karnataka, Kerala, Uttarakhand, Andhra Pradesh or Punjab. And the right answer of this question is Uttarakhand. This app was inaugurated by the Chief Minister of Uttarakhand, Pushkar Singh Dhami. Its aim is to make the state corruption free and ensure good governance carried out in a transparent manner. The app is also available in Hindi and English both. The user can register his or her complaint using the app or by making a call 1064 number. This number is received by the Government of India. Moving to our next question. Where is the headquarter of ABD? The options are Mandaluyong, Philippines, Montreal, Canada, Madrid, Spain, Nairobi, Kenya or Vienna, Australia. And the right answer of this question is Mandaluyong, Philippines. ADB is established in 1966 and the current president and chairperson is Masatsugu Sugawa. He is from Japan. Moving to our next question. In which year Unique Identification Authority of India was established under the Ministry of Electronics and Information Technology? And the options are 2017, 2014, 2016, 2018 or 2015. And the right answer of this question is 2016. And the current CEO of Unique Identification Authority of India is Dr. Saurabh Garg. And it was established in 2016 and the headquarters is in New Delhi. Moving to our next question. Who is a current governor of Uttarakhand? Jagdish Mukhi, Acharya Devvrat, Gurmeet Singh, Biswabhushan Harichand or B.D. Mishra? And the right answer of this question is Gurmeet Singh. And in Uttarakhand, there is a famous cricket stadium named as Rajiv Gandhi International Cricket Stadium. And the famous festivals are Kanwad Yatra or Bishu Mela. Moving to our next question. India's first biomass-based hydrogen plant will be built in which state? And the options are Maharashtra, Tamil Nadu, Karnataka, Madhya Pradesh or Uttar Pradesh. And the right answer of this question is Madhya Pradesh. It will be developed in Khanwada district of Madhya Pradesh. And every day this plant will produce 1 ton of hydrogen from 30 ton of biomass feedstocks. And this plant is being set up by joint venture of Butano Energies Limited and Binzel Green Energy with an investment of 24 crores. The term bladder is associated with which sports? And the options are boxing, football, baseball, badminton or athletics. And the right answer of this question is boxing. This term is mostly used in boxing and it is used to describe a player that bleeds or get cuts very easily. Moving to our next question. Where is a Ramgarh Veshdhari Wildlife Sanctuary located? And the options are Karnataka, Rajasthan, Maharashtra, Madhya Pradesh or Punjab. And the right answer of this question is Rajasthan. This wildlife sanctuary is in the area of Bundi in the state of Rajasthan. In 2021, it was sanctioned as 4th Tiger Reserve of Rajasthan and 52 Tiger Reserve of India by Ministry of Environment, Forest and Climate Change. Moving to our next question. In which state is Gurumara National Park located? And the options are Andhra Pradesh, West Bengal, Tamil Nadu, Kerala or Karnataka. And the right answer of this question is West Bengal. And the current governor of West Bengal is Jagdeep Dhankar. And the national park which are in West Bengal are Gurumara National Park, Sundarban National Park and Jaldapara National Park. And some wildlife sanctuaries are also in West Bengal named as Jorpo Kheri Wildlife Sanctuary, Senchal Wildlife Sanctuary and Champamari Wildlife Sanctuary. Moving to our next question. Who is the current Union Minister of Environment, Forest and Climate Change? And the options are Arjun Munda, Bhupendra Yadav, Dharmendra Pradhan, Purushottam Rupela or Giriraj Singh. And the right answer of this question is Bhupendra Yadav. And Minister of State is Ashwani Kumar Chaube. Moving to our next question. Which airport was renamed as Maryada Purushottam Shriram Airport? And the options are Kushinagar International Airport, Gorakhpur Airport, Ayodhya Airport, Jhansi Airport or Aligarh Airport. And the right answer is Ayodhya Airport.
In April 2022, the Civil Aviation Department of Uttar Pradesh government signed a lease agreement with the Airport Authority of India regarding the transfer of 317 acres for the development of Maryada Purushottam Shri Ram International Airport in Ayodhya. And in 2021, Yogi government cabinet approved the naming of Ayodhya Airport as Maryada Purushottam Shri Ram Airport. In March 2022, Konkan Railway completed electrification on its entire 741-kilometer route, and the Konkan Railway connects which of the following cities? And the options are Panji to Thokur, Kanyakumari to Panji, Roha to Thokur, Kanyakumari to Roha, or Roha to Panji. And the right answer of this question is Roha to Thokur. And Rohu is in Maharashtra and Thoku is in Karnataka. And the foundation stone of electrification of the entire 741-kilometer route was laid in November 2015. Moving to our next question. Which one of the following department is responsible for the preparation and presentation of the union budget of the parliament? And the options are Department of Financial Services, Department of Economic Affairs, Department of Revenue, Department of Home Affairs, or Department of Expenditure. And the right answer of this question is Department of Economic Affairs. Match the following Padma Shri awardees with their respective fields. So here's the right answer is option number 4. K.V. Rabia got the Padma Shri for social work. Prokar Das Gupta got for medicine. Malji Bhai Desai got for public affairs, and Aditya Prasad Das got for science and engineering. Moving to our next question. Which film got the maximum number of awards in 94th Academy Award Oscars 2022? And the options are Dune, Kuda, Belfast, West Side Story, or The Power of a Dog. And the right answer is Dune. Villeneuve leads the award total with 6 wins, and the film was nominated under 10 categories and bagged 6 awards for cinematography, film editing, music, production design, sound and visual effects. Best Picture award goes to Coda. Most award won by Dune. The Power of the Dog has the most nominations. So friends, ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन, और अब आपकी स्क्रीन पे एक क्वेश्चन आ रहा होगा, उसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। और वो क्वेश्चन है, वेयर इज़ द वर्ल्ड्स हाईएस्ट रेलवे ब्रिज लोकेटेड? एंड द ऑप्शंस आर जम्मू कश्मीर, न्यूयॉर्क, शिकागो और लाहौर। सो गाइस, आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, कीप स्टडिंग एंड बी मोटिवेटेड। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। जय हिंद, जय भारत।